Vau, kakav ogroman poklon! Što je skriveno u tako velikoj kutiji? Pogledajmo. Vau, to je kućica za lutke. Ima bogatu stranu i siromašnu stranu. Fuj, kakva je to sluz? Moramo hitno oprati kuću. Koristit ću blaster s mjehurićima sapunice. Čak je i zabavno. Jupi, pogledaj to. Sjajno. Sada je cijela moja kuća prekrivena pjenom. Kako smiješno izgleda. Sviđa mi se. Što si učinio? Moja kosa, prekrivena je pjenom. Sada, butlere, makni to. Gotovo je. Wow, nema šanse. Sva pjena se skida. Wow, ali kuća je čista, super. Moja kuća izgleda tako prazno i obično. Wow, to je sjajna ideja, lutko. Obojimo kuću markerima. Baš tako. Napišimo ovdje oznaku brod. I dodaj neke usne tamo i puno različitih detalja na vrh mojih zidova. Super. Vrlo svjetlo. I mojoj lutkici se sviđa. Ali što da napravim na krovu? Čekaj, znam. Ukrasit ću ga papirnatim cvijećem. Kako su lijepi i svijetli. Stvarno mi se sviđa ovo cvijeće. Wow, Molly, što si smislila? Pa ja sam smislila cool opciju za ukrašavanje. Imam zlatna srca. Dodajmo ih na kuću. Sada daj mi moj omiljeni bombon. Da, Ferrero Rocher. Volim ovaj bombon. Kako je ukusan. Savršeno. Trebat će nam omot. Sam, zašto sjediš? Sada dodaj zlatnu foliju na krov kuće. Upravo tako. Upravo kako sam zamislila. I mojoj lutki se sviđa. Sada dodajmo i balkon ovdje. Da, baš tamo. I tobogan. Sada je kućica za lutke izvana potpuno spremna. Da, izgleda odlično. I svaki od nas ima tobogan. Kako cool. To je tako zabavno. I sada ovdje ćemo se spustiti niz tobogan. dodajmo prozor upravo ovdje. Savršen okvir. Da, moj je puno bolji. Moja lutka želi bazen. Nije problem. Lako je. Sredit ćemo to odmah. Ne to. Što još ima? Da, to mi treba. Napuni vodom. I dodati neke igračke. Ovdje ćemo staviti palmu i ležaljku pored nje. Sada se moja lutka može opustiti u bazenu i roštiljati. Da, savršeno. Vau, ko to tamo pliva? Vau, to su prijatelji moje lutke. Pogledaj to. Voze se ravno ovamo. Pozdrav, novi gosti. Došli su na roštilj i plivanje u zlatnom bazenu zajedno. Kakav prekrasan život. O, da. Što bi moglo biti bolje? Čekaj, što Emilina lutka radi ovdje? Ne, nije bila pozvana. Sam, odnesi je odmah. Naravno, gospođice Molly. Samo se nemoj micati, lutko. Sad ću te uzeti. Au! Moja ruka. Ugrizla me je. Jako boli. Ne. Bravo, moja lutko. Tako mu i treba. Čekaj, imam ideju. Napravimo igralište za skejtere od kartona. Voliš skejtanje? Znam to. Bit će jako zabavno. Sada mi pokaži neke trikove, lutkice. Idemo. Tako cool. Pogledaj.
Čak su i prijatelji Moline lutke došli ovdje. Ne brini moja lutko, oni su loši prijatelji ako su tako lako otišli od bogatog luksuznog života do ove siromašne djevojke. Ipak, njezin skatepark izgleda dobro. Stvarno izgleda tako. Ovdje će biti spavača soba. Tamo ćemo staviti tepih. Prvo ćemo naručiti sve što nam treba. Evo, sam čekam. Da, Sam radi prilično dobro s 3D printerom. I evo ga, moja narudžba. Stavimo ovaj savršeni zlatni WC upravo ovdje. Dodajmo kado. I naravno, napunit ćemo je zlatom. Onda ćemo staviti umivaonik upravo tamo. Ovdje ćemo postaviti tepih. Polika. I stavit ćemo sve dodatke upravo tamo. Ne zaboravi na toaletni stolić i dodaj svu šminku i parfem. Sam? Da, evo mog savršenog kreveta za moju savršenu lutku. Stavimo ga baš tamo. Sada moja lutka ima svoju vlastitu spavaću sobu. Pogledaj to. Izgleda prekrasno. Baš kako ona voli. Što kažeš na to, lutko? Mislim da je moja lutkica vrlo opuštena i zadovoljna. I ja također. Što kažeš ti, Emily? Velika stvar. Napravila sam tepih od kartona. Police su također napravljene od kartona, a sada ću izrezati biljke iz kartona. Sve se može napraviti od kartona. Ispalo je kao super stol i stolica također. Pogledaj i ove biljke. Super, imamo čak i ukrase. Pogledaj to, malo šminke. Sad ćemo imati policu za knjige upravo tamo. I još jedna biljka. Ovdje ću imati prekrasan tuš, WC i naravno umivaonik, a jedino što nedostaje je krevet. Voila! Sada ćemo dodati plahte napravljene od papira i moja lutka voli svoju sobu. Pogledaj njezino sretno lice. Sviđa li ti se sve, Dolly? Super! Hajdemo čitat neke knjige i odmorit se. Odličan posao smo napravili, zar ne? Pronašla sam savršenu zlatnu zavjesu, izgleda prekrasno, sam objes je upravo tamo, ovdje treba postaviti pozornicu, a u sredini je tron i orkestar i piramida pića trebaju biti sa strane. Da, trebam fantu brzo, hvala ti, napunimo čaše sodom. Kako lijepo! Sada moja lutka može organizirati društvene događaje ovdje. Prijatelji će svirati instrumente i piti koktele. Da. Super. Oni se tako dobro zabavljaju. Zašto je tu tako veliko, jako svjetlo? Je li to Emilino? Napravila sam cijeli klub za svoju lutku. Ima lagane glazbe i čak vlastiti koktel bar. Zabavimo se. Wow, da, sjajno. Wow. Tvoja odjeća je savršena. Sada smo u istom stilu. Super, zabavimo se. Čekaj malo sam i ja se moram presvući. Odmah. Sjajno, kako lijepo. Hvala ti. Sada idemo do Emily. Bok, Emily, može li se moja lutka zabaviti s tvojom? Naravno, Molly. Plešimo zajedno, to je tako zabavno. Sjajno.
Ispalo je odlično. Naša kućica za lutke ispala je svjetla i vrlo jedinstvena. Volim je. Dali smo sve od sebe. Djevojke, što je to? Možemo li se i mi zabaviti? Da, super. Je li vam se svidio naš video? Onda slobodno pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.